Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum salam. Borma Time or torfóttu onoré welcome. Añárar viewers ókkol asé kissú, onora decór bútore zará politically decór movement gorór, koumolla asé, añára, onora beci mehénnot gorór, risk loi asé, koum inore asé, zulumottu basaibálla buli, ekkán right ore back goríbálla buli, ze mehénnot onora gorór, yíanolla buli hás gorí de asé, añára beca beci cúkuriya onorare. Ar de asé, onorare kessú de asé koumor muúntu introduction gorí dibálla buli ore. Ji. Ekkán de asé onorare aijja invite goijjí, hás gorí beca beci cúkuriya. Toi ehón ekkán gorí onorare asé briefly, short briefly de asé onor nam ar onor position ar organization or ekkán gorí detail, mane ekkán gorí hoi diba. Añár nam óilde U Khin Maung Myint, Borma nam, Musolman nam óilde Muhammad Naim. Añí Boi Kola mazé party asé, 2010 or mazé foila register goijjí de party iri. Ji. English nam óilde ki National Democratic Party for Development. Ibar mazé añí Vice President, the head of the Foreign Relation Committee. Ji. To añárar party 2010 or mazé register goijjé. 2010 election or mazé Arkanottún 17 zagar mazé añára compete goijjílam. Rangonottún fañs zagar mazé compete goijjílam. To 1990 baade Rohingyar first party iri, NDPD hoó de iba. Ji. Shortcut or mazé añára NDPD buli hoi. Accá. NDPD, onora de registered organization in decór bútore legal area. Ji. Tóile onora as a political leader, party hísabe hoddúr activities onora decór bútore gorí faro? Koumolla din decór bútore suffer asé tarálla, ya onora organization or ze mamala asé inore hoddúr freely onora dase gorí faro? Politically añára Arkan bade oinno bek zagar mazé gorí farir. Ji. Idur restriction nai, kiyólla registered political party óiye de tolla. Arkanor mazé 2012 mamala in ói bade añára zai no farir, añárare zaito no de. Decór bútore añára Rangoon, Mandalay, oinno zagar mazé añára zere moro ere zai ni añárar ham añára gorí fari. Oinno Rohingya party ókkol loi añára ziddur fare iddur añára ittefak loi ni ham gorí lagile. Onora tará hoi fariba gel 2 bosór, January mazé, census no óibar age añára ódode añára Rohingyar boro party ókkol, Rohingyar party ókkol, añára boro party dunu mili ni añára press release nilailam. Press release or mazé añára sorkarore ki request goijjí óile, gel 2 bosóror census or mazé añára Rohingya ókkolla buli 914 de code number or mazé Rohingya nam lekí faribálla buli request goijjílam. Ibar babote añára party dunu ei joint statement release goijjílam gel 2 bosór. To time time añárattu zendilla lage, endilla añára bidecór manúic ókkol loi ottór óile, bidecór delegation ókkol loi ottór óile añára Rohingya party ókkol añára milai ni, mili ni, ittefak or mazé ziddur fari iddur añára kucíc gorát así ham goríbolla. Accá, cúkuriya. Ar ekkán question óilde ki hoite gele, as a next election age de añára fúnir, beggúne dekír. Ji. Ze sure to no hondilla hoódde no zane honikka ba age Allar átor hotá. Ji. As a political leader, registered political leader hísabe hoddúr onora de asé morally, physically hoddúr fit asó, híbare de asé onora goríballa buli, election goríballa buli. Ji. Añára 2010 election mazé plan goijjílam. Ji. 2015 election olla buli añára well prepare gorí lekí. Ekkán mamala óiye de ki, añára manúic ókkolore ya white card ore surrender gorí, goli felto óiye. Tar mazé ítarattún identity hoó de biya kiccú nai. Uggwá hos bade eriya. To manúic inore añárar bái, bon, ma baf ókkolore 2015 aiyédde election or mazé ítarare vote dito dibo né? Yián uggwá añárar mamala eriya. Incállah vote dito dibo hoile, dito dibo dile dilor mazé lager. Kiyólla añára eto bosór lulla er age, lulla er baade, aijja ladi hámica Rohingyaye vote di faijjil, di aiccé. Fottí parliament or mazé Rohingyar MP ókkol asíl, yá yó tinnú asé, tuáñra hoi faro de hotá. Incállah, aiyédde election mazé yó añárare dibo dukká añárattu lager. Kiyólla añárattu record nai de ki añára vote di no fari de. Kiyólla hoile de añára ei decór, Borma decór, decóttiya, Borma decór sorkare hoi fare, añára yó hoi fari, gona duniya yó hoi fare. Tarare zodi vote dito no dile, ibá uggwá boro zulum óibo. To Borma sorkarottún ibare solve goríbolla beci problem ói zaibo international community r samne. Ibá zodi beci harsh criticism loini sorkarottún face óibo. To añárar dilor mazé incállah Asé de ki Allar giya dilit 2015, 2015 election mazé yó vote di faijjum buli dukkiya lager añár dilor mazé, incállah di faille hámaha añára 2015 election mazé añára contest goijjum. Accá. Ehón onora eçé usulor mazé aiccó de házar macállah, as de asé political party hísabe. Ji. Eçé other Rohingya ókkol aiccé, international community ókkol aiccé. Ji. Onorare invite goijjé de óittare, eçé aibálla buli gore. Ji. Toi onora ki reservation loi de asé onor party, onor ki reservation loi gore, ekkán expect gorí de asé onora aiccó e conference ibar mazé? Conference ibar mazé añárare Burma Norwegian Committee, iba are yó sorkarottún, Borma sorkarottún accept gorí lekí de committee uggúa. Ji. Burma Norwegian Committee ttún añárare invite goijjé ei conference ibar mazé aibálla. Conference or mazé añára kiyólla aiccí, moksod ki hoilé zodi añárar abazore fura duniyare buzai faibálla, añárar dorotore, añárar dukkór kaháni ókkolore, añárar uore gorédde zulum ókkolore fura duniyare buzai faribálla buli ni añára risk loi ni aiccí de. Añára duniyare meherbani gorí ni giya request gorí de, añárar Rohingya ókkolore fara no rakíbálla, añárar mamela uore tará yó ódode participate gorí dibálla, giya añárar citizenship issue, voting rights, in bekkúnor babote international community ye añárar sorkare giya gorí persuade goríbálla buli ni etolla conference ibar mazé aini añára international community loi ni ottor ini hotá inore añára giya share goittó aiccí de. Accá, onora e conference ibar aibar fore, conference to fura giyé goi. Ji. Ehón conference ibattú onora ze output ki dekór? Conference ibattú. Conference ttún outcome ki aibo buli iba to hoibálla ki time ki córe, kiyólla conference modde aijja óiye de. Giya din budbar din goijjé de asá, mongolbar din goijjé de asá, oinno program ókkol asé, contribution asé, aijja modde óiye giyé de gora program. Reaction to añára international community ttún, international organization ókkolottún response bála dekír. Mogor response ibá, message ibá añárar Borma sorkaror mazé foóñsibálla buli añára kucíc gorír. Ar zaiyó añára Norwegian Deputy Foreign Minister loi ottor óilam. Ítarare añárattún ziyán message don foijjé yían diyí. Message ki diyí óilde zodi añárare basic human rights. Yían óilde ki añárare insánor dike tái fare fán, aijja freedomly soli fare fán, ham gorí fare fán, iskulot zai fare fán, vote di fare fán, basic human right ókkol añárattún loi félai de dahá zar. Inore amattá sorkarore, Borma sorkarore hoini, Borma sorkarore buzaini, añára foreigner no de yían, añára illegal immigrant no de yían, Borma sorkarore persuade goríbálla buli ni Norwegian sorkarore añára request gorí aiccí, Norwegian Deputy Foreign Minister loi añára ottor íba yó añárare endorse goijjé, íba hoiyé de ki ze hók niki tuáñra magor ín kiccú noya yó no, kiccú beci yó no, tuáñra basic human right magor de tolla, to tuáñrar message ore hámaha añára giya convey goijjum, Borma sorkarore ílla buli añára wada diyí. Accá, cúkuriya beca beci. Ar de asé, onora aicco de conference or mazé, ji, Rohingya diaspora ókkol, beca beci activist, Rohingya leader ókkol, ji, beca beci aiccí, onora lot óiyo. Ji. Ehón tarar bútore onora ki dekór, ki ekkán expect goró tarattú, tara onora? Ji. Añára Oslo mazé aini beci kúci óiyi, kiyólla de oinno dec ókkolor mazé yó asé de añárar diaspora Rohingya community loi ni ottor óiyi. Allah dile añárattún UK ttún aiccí, Australia ttún aiccí, Germany ttún, Canada ttún, Europe or bout dec ókkolot aiccí, Denmark, aijja Holland, ji, ji, bout decot aiccí de dekí, añára to beci kúci laiggé. Ekkán añí añárar Rohingya diaspora community bái ókkolore ekkán request goittó mone hoó de ki, tuáñra 100 group táok, forba nái, mogor tuáñra ettefakor sáte ham goríbálla buli ni, añí eggúa gura Rohingya báiyor hísabe tuáñrare request gorír. Decor bútore tuáñra bout dilla uníba, decor bútore añárattú party tinnúa asé. Añára party tinnúa asé de asé, añárar bútore kiccú boro difference nái. Tuáñra bazar gossip ókkol uníba de, mogor bútore añárattú kiccú problem nái. Yare aiccí de añára party tinnúa kousa fukri, tinnúattún kousa fukri aiccí. Tuáñra dekkó de hotá Allah dile añára ittefak loi ham gorír, ittefak loi aiyír, ittefak loi zair. To diaspora mazé añára Rohingya bái ókkolore, boin ókkolore request gorí de ki tuáñra yó ze ham goríba goró, aijja Germany t asé de organization loi, UK mazé asé de organization loi coordinate gorí ni ham goríle añárar koumor beci faida táibo buli ni añí buzír. Gura Rohingya bái eggúa hísabe tuáñrare request gorí de, aijja honó tuáñrare nosiyot gorí de no. Meherbani goríni tuáñra ittefak loi ham goillé incállah, summa incállah añára hámaha kamiyab óiyum, yáttu beci añára kamiyabi faiyum. Añára Rohingyalla buli kiccú gorí faijjum buli hámaha añí yakin gorír. Allah taalaye ittefak di ham gorí de ítarare hámaha kamiyab de. Allar rahmot ó fore, Allar dua yó kobul gore. Etolla meherbani gorí añára ittefak loi ham gorí, tuáñra ittefak loi ham goijjó buli añí onore request gorí. Ya, ekkán ar last question óilde ki, ji, onora decór bútore, decór baáre buli zedún Rohingya ókkol asé, ji, ínolla buli mane onor partyr torfóttu, onor personal torfóttu, ze Norway ground or uore Oslo r maze ekkán free zaga dinir. Ji. Ínolla buli de asé, onor hondilla ekkán message dibolla asé, onor ekkán all Rohingya community re. Rohingya community re hoóidde ki, añárattún aró bout ham gorón foribó. Añára, honestly, hom fuli di añára Rohingyar uggwá adot asé ki añára criticize beci gorí. Criticize gorón háraf no, mogor bazur criticize ókkol añárar giyare, mission ore kini duk di fare. Ji. To etolla criticize goijjó, no goríbella buli no hoóir, hámaha tuáñra criticize no goríle añára golti gorí de, ín ekkán gorí buijjum. Mogor criticize or uáñti uáñti tuáñra añárare bara idea ókkol diyó. Kiyólla añára yó hono expert no. Añára yó de añdár dikkiya lari dóri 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 añára yó ham gorí de, kiyólla añára hono political giya expert ókkol no. Añára decór maze politics gorí no fari de aijja, to añára yó hoi fari de hotá, bout bosór ór, 20-30 bosór bade 1990 maze ek matta goittó diyé, ya matta 20-25 bosór bade matta 2010 maze goittó diyé. To añára yó zeddur fari eddur kucíc gorí, restriction ókkolor bútore zeddur fari eddur añára politics gorír, nizor koumor buli zeddur gorí farir. To añára diaspora community loini, decór bútore asé de nange political party ókkol loini, añárattún ódode coordination loini ham gorón foribó. Añára ziyán gorí fari, gorí fari, añára bútore goijjum. Tuáñra ziyán gorí faro, tuáñra yó ódode ittefak loi decór bál gorí tuáñra goró. Ziyán lage, ziyán gorón fore añára uáñti milaini, coordination loini, añára uggware uggwá añára consult gorini, ham bekkún goijjum, incállah, Allaye hámaha añárare bála notija uggwá dibo. Ji, cukuriya beca beci. Ar ekkán last small, media r torfóttu añára Burma Times media zeén asé, ibá onora dekó de ki, website or maze online beci active, ar global rank asé 800,000. To ehón Rohingyar bútore sobse best news site. Ji. Same time in Burmese to añára de asé, añárar message óilde ki, añára de asé, zeddúr bái ende duk far, ar zeddúr añárar bái ende hínolla ham gorer, ji, hínolla duniyar muntut asé, hár zagar maze fúna añára nizon, añárar moksod óilde yián. To ei, to ibá de asé uggwá group, to asé Rohingya language or gorí añára de asé ham gorí zai TV gorí. To ínolla buli, añárar torfóttu de asé, ekkán añárar advice hísabe, onora de asé, hondilla ekkán mocuwara dibálla buli so. Beca beci bái ókkol añárar maze group ot ham gorer. Ji. Ín beggúnolla añárar torfóttu ekkán hondilla ekkán advice. Añí uggwá fura Rohingyar bái hísabe ki tuáñrare suggestion, advice dibar zoom hoilé, ehón añí hoói ki añára ziyán ham goijjum, añára ittefak loi ham goijjum. Media añára beci weak media r maze. Endilla media ókkol añárattún nili nili aiyér de, ínore añárattún support gorón foribó by any means. To zendilla fari endilla añárattún modot gorón foribó, financially ók, ar morally ók, añárattún support gorón foribó. Añárattún zeddur zendilla fari endilla añárattún modot ó gorón foribó. Añára decór bútore táki de manúic ókkol, añára tuáñrare ki gorí faijjum, tuáñrare añára reliable hóbor ókkol di faijjum, reliable sources ókkol tuáñrare añára share gorí faijjum. Bidecór maze to añárar bái boin ókkol, tuáñra diaspora community, tuáñra ódode, añárar asé de media ókkol, ze Burma Times, o añárar ki de argwá asé de, Rohingya blogger, Rohingya blogger, Our Vision, zedún asé, ín bekkúnore añárattún support gorón foribó. Zetará niki mediar ham gorér, ar zain honikkáre nam dóri no hoiyum, zetará niki añára diaspora, Rohingya community, media wala ókkolore hoóidde bekkúnore, zetará niki mediar ham gorér, tuáñrattún neutral hon foribó. Definitely. Tuáñra, you cannot take any side. You have to be neutral because you are doing media, and media is one of the most important vehicle to share the information. So as a Rohingya communities, as Rohingya communities, we are very grateful to have medias, and we have to support these medias to go further by any means, you know, as much as we can. Thank you very much. Beca beci cukuriya, more. Pleasure. Pleasure for giving me this chance. Thank you so much. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.